ing Sabadu ning 32 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Iyabe tala naman kaniting Santa Misa ding intensyones ning balang metung kekatamu, bilang kapurian at kapasalamatan king Ginu. Antimurin, iyabe tala karing panalangin tamu ding anggang doktor, narsis, at sablang frontliners mabilug a yatu, a sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya, at ding sablang masakit a miapektuan kaniting virus, ing kumayap na la sanang malalagwa. Idaun taya pu ining kapasalamatan para king balang metung kekatamu. Para king second day novena misa ning Kristong Ari, ding sponsor kambe da ring karelang pamilya, EMDC, Mr. and Mrs. Edgar Wison, Mr. Aaron and Mrs. Diane Lasatin, Hazel Ann Dampil, Severina Raagas, Mr. and Mrs. April Montemayor. Para king special intention, kambe da ring karelang pamilya, Mr. Rodolfo and Vice Governor Lilia G. Pineda, Governor Dennis and Yoli Pineda, Mayora Esmeralda G. Pineda, Board Member Mylene P. Cayabyab, Chris and Mel Imbo, Doktora Trinidad Roque Arcilla, Priscilla Buan, Briella Hope Lugtu, Liway Aviado, Rosalina Cagulangan, Joy Escoto, Monico and Leonila Bansil, Nicole Elena Nucong, para king board examination, Bernardo Bong Bautista, para king malagwang kapaldanan da ri Edgar Garcia, Glesilda Bernandez, Alex Vergara, Joan Mara Vitug, Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Leonora Dizon, Consuelo Mendoza, Nitz Sabado, Agustin Nelson Vitug, Ensing Kaugiran, Francis Lizama, Myla Cortez, Marlene Quitoriano, Mauro Vitug, Jenny Yumul, Mona Lisa Guiñalon, Arvin John David, Kelvin Kiambao, Delina Tumbaga, Josefina Kiambao, Kian Joe Kiambao, Arlene Apaya, Sunny Canlas, Kim Jacobs, Alex Vergara, at Alberto David. Ganakan tala naman ring kaluguran tamung meangu na bie, lalung-lalu na ding kaladua da ring di Zenaida Diaz, Chance Marie Merano, Candido Maño Sr., Ines Mendoza, Ana Danan, Emigdio Lingad, Efren Bansil, Natividad Medina, Bienvenido Limson, Nestor Camacho, Eugene Vitug, Abigail Pare, Jesus Samia, Alberto Aguas, Emerciana Carlos, Teofisto Carlos, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka para karela. Pagmamahal sa Panginoon ay simula ng karunungan. Ang kaniyang kapuri ay manatili magpakailanman. Purihin ang Panginoon, siya'y ating pasalamatan sa pagsasama at pagtitipon ng kaniyang mga anak. Pagmamahal sa Panginoon ay simula ng karunungan. Ang kaniyang kapurihan lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan king Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisan metung king Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusian deting banal a misteryo. Ikang misasaplala karing taung tapat susuyu, karing kapatad da, pati na ring e ra kakilala. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mituturung sukat keng parating manalangin at e miminalub keng pamanalangin. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang saslag karing taung banal, maganaka, mapaglunus, at makatuliran. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ibpa ming mayupaya, titipunan mu la ring dakal a bansa, ban misan metung king pamamuri king lagyu mu. Iyubug mu karing ating sapat a kagiwan at manyaman la lub, tupad king kekang kaburian. Ating balayan a ausan mung king kekang kayarian, maging metung ya sana king lugud at kasalpantayanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king katlu nang sulat San Juan. Pakamalan kung kakaluguran, ing kasuyuan mu karing kapatad, pati na karing e mu kakilala, patutu king tune kang tapat. Patutuanan da reti ing kekang lugud king iglesia keni. Lalung mayap nung asaupan mu la king karelang pamaglakbe, antimo ing mangaintulid karing talasuyu na ning Dios. Uling miglakbe la king lagyu nang Kristo, at e la tinanggap nanumang saup karing e kikilala king Dios. Sukat talang saupan deting tau, ban mikadake tamu king pangalaganap na ning katutuan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mapalad ya ing taung ating takut king Ginu. Mapalad ya ing taung ating takut king Ginu. Mapalad ya ing taung gagalang king Ginu. Karing kautusan na matulang tutupad. Ding anak na maging mayupaya la keti sulip. Minuan la kapilan man ding keyang anak. Mapalad ya ing taung ating takut king Ginu. Minawa ya ing keyang pamilya, at layun mipabandian at saganang kabiayan maging keya kapilan man. Uling ing sala saslag para karing taung banal, karing maganaka, mapaglunus, at makatuliran. Mapalad ya ing taung ating takut king Ginu. Mapalad ya ing taung mapamaram kualta at mangabiayan king pipawasan na. E ya mabigu kapilan man ing taung mayap at parati neng ganakan. Mapalad ya ing taung ating takut king Ginu. Parangalan taya pu ngeni ing mayap a balita. Aleluya, aleluya, ika Manalig ako sa iyong mga salita. Aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king Mayap a Balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Selita neng Jesus karing kayang alagad ing metung a talimhaga, ban ituru na karela king sukat lang parating manalangin at kapilan man e la miminalub. Ngana, king metung a siudad, ating metung a ukum a alang takut king Dios, at ala yang kagalangan a tau. King siudad mu ring ita, ating metung a babaing mebalu a maralas pupunta king ukum, at parati nang sasabian, "Saupan yu ku pu laban king kanakung kalaban." E ya mebisa ing ukum kilub na ning makabang panaun. Dapot king katataulian ngana king kayang sarili, "Agyang ala kung takut king Dios, ni e gagalang kaninuman, saupan keng manakit katuliran ing babaing iti, ban tuknang na kung pangabalanan, at magkang asoran na ku pa keng pamamunta na keti." At ngana ning Ginu, "Dimdam yu ing sinabi na ning marok a ukum? Ngeni, ipagkait na kaya ning Dios ing katuliran karetang sariling pinili na a mamaus pasaup keya aldo't bengi? E na la kaya agad saupan? Sasabian ku kekayu, agad-agad na lang dinan katuliran. Dapot panyatang ning Anak ning Tau, manakit ya kayang taung manalig keya keti king yatu?" Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Metung karing kekatang karanasan at maulagang sangkap ning bie tamu, actually, bilang metung a talasalpantaya, ya pin ing sangkap na ning pamanalangin. Ana ning metung a kasebian, ing kanung Dios, agyang makananu ya kayupaya, agyang makananu ya kayupaya, atin yang weakness. Ing Dios kanu atin yang weakness. At nanu ing weakness na ning Dios? Detang taung mamaus kaya. Ya pin ing weakness na. E no agyung ibaliwala, pakiramdaman at pakiramdaman ding taung mamaus kaya, agyang nanu pa. Agyang ing aus da na, marok na, marok na ing aus da. Halimbawa, ring mapanako, bayu la manako, mangadi la pa, bala sanang e mararakap, no? At tandanan ku, anyang misan a karanasan ku keni king Arayat, atin yang panagalan, panagalan a babarilan, no? Pane mepetagun, dinala mig-shortcut ya king arap pisamban ining panagalan da, no? O yan, ining managal a mamaril, ha? Lungub ya king pisamban. I mean, ketang pasbul dalan ning pisamban, no? Within the perimeter fence na ning pisamban. O neng inyang mipatulid ya king pisamban, ining Inyang mipatulid ya king pisamban ining mamaril, ha? Balu yung mengurus ya pa. Mengurus ya. At saka ne sindung pemaril, anggang inyang a-corner ne ketang metung a suluk, no? So, agyang deng makamate, mangadila naman, ne? Mamaus la naman, no? Metung ya karin naman makapagmulala king bie tamu. Gagawan na kang marok, mangadi ka pa. Pero pakiramdaman na ka ning Apung Ginu. Pakiramdaman no ngan ning Ginu reng mamaus kaya. Pero e na buring sabian ning nung nanu itang aduan mu, ibie na keka. Pero pakiramdaman na ka. Apin ing weakness na ita, pakiramdaman na ka. Pakiramdaman na ka. Pero e na buring sabian pakiramdaman na ka, nanu man ing aduan mu, ibie na. Sometimes e na ibie. Dakal a dakal e na ibie, patse e ustu. Dakal a dakal naman, kasna mu ibie na, manaya ka pa. Manaya ka. Manaya ka. Manalig ka kaya, manaya ka. Kasna mu potang ibie na keka, ha? Siksik liglig ngana at umaapaw. Sobra pa ketang inawad mu ing ibie na keka. Dapot, king kekang pamanalangin, ban lalu yang maging epektibu, no? Kasi sabi ku pin, dakal a mangadi kekatamu, e la tutung mangadi, magsabi-sabi la. Magsabi-sabi. No, nanu buring sabian ning magsabi-sabi? Sasabi kang alang kasabi. Ila pin ding magsabi-sabi. Sasabi kang alang kasabi. Bakit? O sasabian tamung sasabi lang alang kasabi. Nung dimdam yang ebanghelyung mebasa ngeni, no? Tungkul ya king, actually, pamanalangin ampong kasalpantayanan. Miyabe lang, miyabe dening aduang reni, no? Metung yang talimhaga ing salita nang Jesus tungkul kening hues a e lang Dios a katawan at e ya makatuliran. Ampo ning babaing mebalu a manyawad katuliran kening hues a ini, dapot e ya pepatugut, e ya pepatugut, siguru aldo't bengi ausan ne manyawad yang hustisya ining babaing mebalu. Anggang inya ngana, panusigan ku ne pin man ing babaing ini ngana, e uling atin kung takut king Dios, o tau kung makatuliran, ley ngana. Panusigan ke, uling mabubuisit na ku, magugulu na ku, o, mangaistorbu ku keng tudtud ku, keng pag-aralan ku, kung nanu-nanu, keng bie ku, mangaistorbu ku, uling e na ku patugutan. Panusigan ku ne pin man, ngana ning hues. Talimhaga ini. Kaybat ing dale rayan ngana nang Jesus, ing Dios pa kaya ing e makiramdam keka? Ngening ing Dios a kekang panalanginan, metung yang Dios, e mu ing makatuliran, nune Dios yang malugud. At ing lugud na pepatunayan na. Itang lelangan na ka, e mu man birian king bie mu, no? E mu man pipawasan, ha? Pigkaluban na kang bie. At ngeni pa keng kekatamung kapanaunan, e mu ita, pati ing anak na binie na kekatamu, no? So, pepatunayan na ing lugud na kekatamu ning Dios a yan. Nya, matulid mu ing manalig tamu kaya. Matulid mu ing manalig tamu kaya. Pero, karing anapin kening tauling dake ning ebanghelyu, no? Dapot, panyatang ning Anak ning Tau, manakit sa kayang taung manalig keya keti king yatu? O iting metung a pisasabian, no? Kasi dakal la ring taung kabud na la mu mangadi, ala no man pakialam. Sabi ku pin ketang misan, no? Paganaka ku ne naman kekayu. Nanu ya kabaldugan ning kasalpantayanan? Atin yang atlung sangkap ing kasalpantayanan. Maniwala ka, manalig ka, mamintu ka. Maniwala ka king egana-ganang dimdam mu, king egana-ganang binasa mu, king egana-ganang abalu mu king Apung Ginu. Paniwalan mu ngan. At metung karing siguradung paniwalan mu, at maulagang pamaniwala, ya pin ing pundasyun na, ya pin ing balu mu kasi kaluguran na ka. Balu mung kaluguran na ka. At uling kaluguran na ka, agpang king istoryang ikit mu, nung nanung depatan na keka ning Dios a ini, Peniwalan mu ita. At uling peniwalan mu, ing kaluguran na ka, migtiwala ka kaya. Magtiwala ka. Ha? E na ka kapilan man pagnasan lokuan. E na ka kapilan man pagnasan mipahamak. Nune uling kaluguran na ka, pagkalub keka, nung nanu itang makasanting at makakayap keka, no? At ban ipakit mu naman ing kekang tune kasalpantayanan kaya, anya, pamintuan mu ing sablang sasabian na keka. Pamintuan mu ngan, uling balu mung nung pamintuan mu, dakal a dakal a kamtan mu ing bieng pengaku na. So, ya pin ita ing maulagang sangkap ning kasalpantayanan, no? Maniwala, magtiwala, mamintu. Magtiwala, ya pin ing buri nang ipasiag ngeni, no? Atin kayang tutung magtiwala? Dakal la reng manalangin, tutu weakness na ning Apung Ginu ing pamanalangin. E malyaring e na ka pakiramdaman, oneng pakiramdaman na ka nung tutu kang manalangin. Pota magsabi-sabi ka mu. Magsabi-sabi ka, ya pin itang kabud na ka makiapus kareng manalangin, ala man keng pusu mu. Kabud na ka mu mamaus king Ginu, ala na ka mang panalakaran king bie mu. Mamu king e ka manalangin. Makikituki-tuki ka, makitaka-takiki ka, makikiapus ka mu. So, ala yang bearing, no? Ala yang, ibig sabihin, e ka tutung menalangin. E ka tutung mekipag-ugnayan king Dios. Uling e na ka man to talagang maniwala, e na ka man talagang magtiwala, at e na ka man mamintu karing kayang kautusan. No? Nya pin, isung kaya sasabian ku pin mu naman na kukutang, pakutang ku metung a bage, kukutang tamu king sarili tamu. Atin tang kayang karapatan naman maus king Ginu? Ba't tutu mamaus tamu? Atin tang karapatan maus kaya? Nanu buri kung sabian karapatan maus king Ginu? Bakit? Atin tang relasyun kaya? Penalakaran taya? Kilala taya? Nirespetu taya? Ginalang taya? Ha? King bie tamu, anya, atin tamung karapatan maus kaya? Although kapilan man, king relasyun king Apung Ginu, everything is grace. E tamu pisasabian ing karapatan. Nya mu pisasabian taya ing karapatan on our human level. On a human level, no? Ketang aske ning kekatang pangatau. Lapitan me ing tau, ala ka mang dating pakialam kaya. Ala ka mang masabal kaya. Ot lalapitan me, ala ka mang masabal kaya. Naman paniwala, ot lalapitan me. Ha? Mamu king e me lapitan. At dumine ka keng sarili mu. Dumine ka keng sarili mu. Lapit-lapitan me ing tau ngeni, e me man kakilala, e me man kilala, e me man tinggap. Kaybat kasdan mu binastus me pa, pegbastusan me, at ngeni lumapit ka, nanung karapatan mu? Ken mu man pusu mu, ken mu man sarili mu. No? Ken mu man, on the human level, ken mu man sarili mu. Atin kang karapatan, lapitan me ing Dios a yan, e mu ne man penalakaran, e mu ne man kilala. Pero nung kilala me, kilala me, nung talagang liguran me ya naman, awa to talaga, e ka patugut maus kaya. E ka patugut maus kaya, e uling pamilitan me, for the sake of pamilitan. Anya mu pipilitan me, uling balu mung balu mu keng pusu mu, e na ka payalian kapilan man. At bakit mu kayang e ka patugut? Uling balu mung manalig ka kaya, uling manalig ka kaya, e ka patugut. No? Balak actually, ining ebanghelyo mebasa ngeni, salita neng Jesus, more or less, inyang panaun na, I mean, ing talasulat, no, San Lucas, binanggit ne ining talimagang salita neng Jesus ini, inyang panaun na ding Kristiano pamaten da na la, no, lulupigan da na la. Ding dakal karela masisira la lub, no, mimina la lub, mimina la lub, uli na ning pamaglupig karela. So, salita neng Jesus ini. E tamu dapat mitakutan. Uling kekatamung sablang kaluguran na ning Apung Ginu, e ta pwedeng mabigu kapilan man. Nung mate tamu man pauli ning kasalpantayanan, e ta mebigu. Ing kamatayan, e ya mangaintulid kabiguan. Nune, ing kamatayan, mangaintulid yang tagumpe. Menagumpe ka angga king kamatayan, panalakaran me ing Ginu king pusu mu. Anya, ing kamatayan mu bilang Kristiano, ing kamatayan mu king lagyu na ning Ginu, e ya kabiguan, nune tagumpe ya. Uling menagumpe kang penalakaran me angga king kamatayan. Uli na nita, atin kang panenayan a korona ning ligaya. Atin kang panenayan a korona ning ligaya. Kalupa da ding kekatamung martyrs, no? So, mete ka uli ning pamanlalakaran mu king mayap, no? E ka mebigu, menagumpe ka. Uling menagumpe ka angga king kamatayan, pepatunayan mu't pepakit ing kekang matibe kasalpantayanan. At ya pin iting maulaga king bie tamu. Ya pin iting papasyag na ding Kristiano, e la dapat susuko. Uling ing Dios e kekatang panalanginan, na kaluguran na katamung kaluguran. Kaluguran na katang kaluguran, no? Pakiramdaman at pakiramdaman ing kekatamung panalangin. Pakibatan at pakibatan ing kekatang panalangin. Ating pakibat na atlung klase. Malyaring e na katamu panusigan, uling akakit na ing kekatang kabubulian e masanting a paintungulan. Malyaring agad-agad na katang pakiramdaman, no? Araranasan tamu king bie. Atin naman, manaya ka. Manaya ka. Manalig kang manaya ka. Potang datang keka, higit pa king aduan mu. Ya pin yan ing kekatang karanasan na ning pamanalangin. Pamanalangin ating matibe kasalpantayanan. Nya, kasangkap ne ning pamanalangin ing kasalpantayanan. Nya pin, kining tauling dake ning ebanghelyu, nanung sasabian ning Ginu? Dapot panyatang ning Anak ning Tau, manakit ya kayang taung manalig kaya keti king yatu? So, atin ya mu ring kaugnayan king tauli nang panyatang ning Ginu. Ding taung e patugut manalangin, at e la sinawa, ila ring taung matibe kasalpantayanan. Dapot detang mipasawa, detang mipatuknang, detang e na menalig, detang penaligan deng sarili da namu, ila pin den ring taung dasanan ning Ginung alang kasalpantayanan. Uling mas penaligan da itang atyu karela kesa king upaya ning Ginu. Amen. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios. Talakad tamu pu. Ing Dios mapibabataya, lelangan nang malaya ing tau. Agyamang abusuan ning tau ing kayang kalayan. Ing Dios mapibabataya. Mapibabatayang manaya, ban migising ya kaisipan at sumisi ing metung a palpikasala. Nga tamung manalangin. Ginu, maging mapibabata ke sana. Ginu, maging mapibabata ke sana. Para king Santa Iglesia, ya sana ing parating kapulungan ding mikakapatad a mibabatang lalakad king dalan ning kaligtasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maging mapibabata ke sana. Para karing pari at relihiyosung makatagulaling king obra pastoral, parati ra sanang ipakit ing mapamakalulung kapibabatan at malalam a kagalangan karing mipagkatiwala karela. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maging mapibabatake sana. Para karing lektor, commentator, at manimuna karing kapulungan pang-Eukaristia, mitmung kapibabatan da sanang isane ing gelingan king pamagsalita king publiku, ban epektibu rong apasyag ding amanu ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maging mapibabatake sana. Para kekata ngan, maging matyaga ta sana at mapilit king pamanalangin, at kapilan man e miminalug. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maging mapibabatake sana. Ibpa, ika ing lugud, at ing lugud parating mapibabata. Ipagkalub mu sana kekami ing lugud mu, ba keng parating mapibabata karing kekeng sarili, at karing para ming tau. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ipuri Ginung Dios mi, at ing sikluban la king kekang kayapan, ding aming tinape ampang mi keka, tinape ampang ning gabun at pipagalan ning tau, para kekami maging tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri Ginung Dios mi, at ing sikluban la king kekang kayapan, ding aming alak a ampang mi keka, alak a ibat karing ubas at pipagalan ning tau, para kekami maging inuman ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun, maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ing mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, ing Anak mu, inus no bitis ding keyang alagad, anting metung a alimbawa kekami. Tanggapan mu la ring kekaming ain at ing kekaming pamanyamba, kapamilatan na ning pamiyampang mi karing kekeng sarili, anting metung a sakripisyung espiritual, mikatmuan ke sana king espiritu ning kapakumbaban at lugud. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Lelangan mi ing metung yatu a kekang babayu at parangalan, kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan ming purian da ka at pasalamatan ding balayan a kekang binukud at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, darilat mi kekang ligaya, lain makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngamingang sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanyawad mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat nang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni king kaganakan mi, o mapamakalulu nang Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap iya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la at ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, San Agustin a kekaming patulunan, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at kaya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang payanan at pagsadyan mi ing panyatang a mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kaarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, kapayapan lalakuan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at misan metungan meyagpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami. Ya i Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuna ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kingkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. There is fear. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Grant me compassion, that I may be your heart today. When comes the day I dread to see my broken world, compel me from my cell grown cold, that your people I may behold. Where there is fear, I can allay. Where there is pain, I can heal. Where there are wounds, I can bind. And hunger, I can feed. Lord, grant me courage. Lord, grant me strength. Grant me compassion, that I may be your heart today. Manalangin tamu. Ibpa ming malugud, pasinganan mu la ring kekang talasuyu king pamangan at inuman a manibatan banua. Papanatilian mu sanang tapat bilang ministru ning amanu at sakramento, mag-obra para king kekang ikaligaya at para king kaligtasan daretang maniwala keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin para karing mengubie. O Dios a Ibpa mi, ing malugud, ing lugud mu miraras karing mabie at karing mete. Pasalamatan da ka king maragul mung pakalulu at lugud. Sinese meng pamilya mi kaniting lugud mu. At ing lugud mung alang kamatayan, ya ing taid mi karing kapatad ming mengubie. Pasalamatan da ka king aldo iti para karing sablang mengubie ming pengari, kapatad, kamag-anak, at ding sablang dinapat mayap kekami. Tanggapan mu sana iting panalangin mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Litanya para karing mengubie. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Dios Ibpang atsu banua, ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng mengubie. Dios Anak a mengabus king yatu, ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng mengubie. Dios Espiritu Santo, ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng mengubie. Santa Trinidad, metung a Dios, ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meyangu bie. Santa Maria, ipanalangin mu la. Santang Indu ning Dios, ipanalangin mu la. Santang Birhen ding sablang birhen, ipanalangin mu la. San Miguel, ipanalangin mu la. San Gabriel, ipanalangin mu la. San Rafael, ipanalangin mu la. Ikong sablang anghel at arkanghel, ipanalangin yu la. San Juan Bautista, ipanalangin mu la. San Jose, ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a patriarka at propeta, ipanalangin yu la. San Pedro, ipanalangin mu la. San Pablo, ipanalangin mu la. San Juan, ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a apostol, ipanalangin yu la. San Esteban, ipanalangin mu la. San Ignacio, ipanalangin mu la. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu la. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu la. Santa Lucia, ipanalangin mu la. Santa Barbara, ipanalangin mu la. Santa Catalina, ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a martir, ipanalangin yu la. San Fernando, ipanalangin mu la. Santa Teresita, ipanalangin mu la. Santa Teresa ning Calcutta, ipanalangin mu la. San Agustin, ipanalangin mu la. Santa Monica, ipanalangin mu la. San Nicolas, ipanalangin mu la. Santo Tomas, ipanalangin mu la. San Matias, ipanalangin mu la. Santo Domingo, ipanalangin mu la. San Juan de Sahagun, ipanalangin mu la. San Padre Pio, ipanalangin mu la. Ikong sablang santo at santa ning Dios, ipanalangin yu la. King sablang marok, ikabus mu la, O Ginu. King bayat ning keyang hustisya, ikabus mu la, O Ginu. King upaya ning diablo, ikabus mu la, O Ginu. King gutgut a konsyensya, ikabus mu la, O Ginu. King lungkut a alang kasing para, ikabus mu la, O Ginu. King aping e matatda, ikabus mu la, O Ginu. King dimlang e mayampat, ikabus mu la, O Ginu. King dulum a makapangilabut, ikabus mu la, O Ginu. King makapangablad a tangis at ngulangul, ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king kayumu-yumuan mung lagyu, pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king banal a pangabait mu, pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kekang pangabinyag at pamagayunu, pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamailasa mu at pangapaku king krus, pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kamatayan mu at pangakutkut, pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king maligayang pangasubli mung mebie, pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamaitas mu at pamagbalik king ligaya ning Ibpa, pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king Banal a Espiritung pigkalub mu kekami, pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamagbalik mung mipnung ligaya king kawakasan ning panaun, pakaluluan mu la, O Ginu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, dinan mong kapaynawan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, dinan mong kapaynawan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, dinan mong alang anggang kapaynawan. Dinan mong alang anggang kapaynawan, O Ginu. Aslagan no sa ning sulu mung alang kapupusan. Manatili la sana king kapayapan. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikakasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Pangadyan taya pu ngeni ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawan na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, at pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kami ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, ibayu tamu ing kapanaligan at kasalpantayanan kang Kristo. Salamat king Dios.